A wen-d-iniɣ di tazwara, merḥba yes-wen ar taddart n Saḥel. Nekkini, c'est Madame Bara, présidente de l'association des femmes du village Saḥel. Akken i teẓram akkagi, taddart n Saḥel mkul aseggas tettheggi-d tafaska-agi ukermus. Deg-s anda nqeddec, i d-nettawi, yeɛni, ayen yeɛnan leḥwayeǧ i nezmer ad d-nessufeɣ deg ukermus, nhedder-d ɣef leḥwayeǧ i yesɛa ukermus, d nnfeɛ, yeɛni, ukermus. Voilà, nxeddem des expositions. Acḥal, tis 10? Alors, oui, c'est la 10e édition, oui. Parce que ilindi, on a raté ilindi, aseggas-agi, c'est la 10e. Kan usiɣ-d, c'est 2019 ur d-uɣaleɣ ara. Ah, il raconte, raconte, oui. En 2019, on a raté kan l'année passée, ur tt-nexdim ara. Ouais. Mais chaque année, on célèbre depuis 2012, nxeddem tameɣra n ukermus. Tabɣest. Nɛawen, ṣaḥitu. Ah, ya. Xedmem bien, kemmlet akka ar zdat. Nxeddem très bien, كاع. Mais aseggas-agi zemreɣ ad k-d-iniɣ ccɣel tenqes ciṭuḥ ɣef wayagi iɛeddan. Acu i xedmen akka avec les incendies iɛeddan akka, akermus-nneɣ akk yerɣa. Safi, almi d ilindi d useggas-agi i d-nrepruni ciṭuḥ. Enfin, c'est-à-dire bien, mais ad k-d-iniɣ lɣaci mačči am zik am tura. Yenqes ciṭuḥ par rapport, on dirait, est-ce que la chaleur-nni yeṭṭfen, neɣ, je sais pas, neɣ ɛyan lɣaci. Non. Mais quand même, ça va. Nekni, le village-nneɣ, ad k-d-iniɣ, toujours actif. Ah oui, tiwwura-s ldint i mkul aberrani ad d-iruḥen. Ama d les week-ends, ama d les festivals, ama, teldi tiwwura, nekni i mkul aberrani ad d-iruḥen ar taddart-nneɣ. Afud igerrzen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Azul fell-awen, nekk isem-nni Dalia, leɛmer-iw 12 sna, ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ, ad wen-d-iniɣ ferḥeɣ aṭas, aṭas ɣef tmeɣra-agi nexdem akka, tagi d tameɣra ukermus, d tafaska tis 10, cekkreɣ akk ṣṣḥab n taddart-iw, ad wen-d-iniɣ diɣen i kunwi mačči d tikkelt tamezwarut ad d-tarzem ar da, ncallah cak tikkal ad d-tasem ar dagi. Ad wen-d-iniɣ diɣen ṣaḥḥit aṭas, aṭas mi d-terzam ar dagi ass-agi ɣur-neɣ, ar taddart n Saḥel. Azul fell-awen, nekk isem-iw Ceɛban Milina, leɛmer-iw 11 sna. Nekk ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-tusam ar dagi ar taddart n Saḥel. Ttnifeɣ kul seggas ad d-truḥum ar dagi. Bɣiɣ ad ken-id-sseqsiɣ ma teɛǧeb-awen taddart n Saḥel. Ad cekkreɣ ṣṣḥab n taddart-nneɣ aṭas, aṭas i leqdic-nsen i xedmen i wakken ad d-yaweḍ wass-agi. Ad cekkreɣ tiyemmatin d igerdan d irgazen ɣef leqdic-nsen. بسم الله الرحمن الرحيم. Rabeḥ Belɛebbas, usiɣ-d si Tzemmuri, lawlaya n Bumerdas. Xeddmeɣ des recherches sur le patrimoine matériel et immatériel sur la wilaya n Bumerdas. En même temps, usiɣ-d ar dagi bac yeɛni ad ẓreɣ amek yeɛni la fête Kermus, yeɛni la relation entre dagi et Zemmuri. Zemmuri, bon, c'est une ville côtière. Donc, mačči am udrar, adrar yesma yesɛa spécificité-ines. Zik, amek xeddmen dinna taddart. Taddart tezga tesma zdaxel lkermus. Lkermus-nni, il est entouré s lkermus, en même temps, tesɛa yiwet tewwurt. Avec la rentrée yiwet, win ɣef ayɣef. Yeɛni pour plusieurs, yeɛni plusieurs, kif s-qqaren akken, soit ɣef lḥiwan, neɣ ɣef les imprévus. Xeddmen-t-id ccɣel am zzher brise-vent, xeddmen-t-id, isemma ini-d anti-feu, kullec, ça veut dire isemma lkermus. Zik en même temps, c'est un fruit parmi les meilleurs fruits au monde. Akka, mais nekkni ur s-nessin ara, malheureusement, tura akka, même dagi tura, dagi tamurt n Leqbayel, je pense waqila ruḥ cwiya, même tuddar n Leqbayel ruḥen, ulac yeɛni taddart vraiment, vraiment, lebni yeɛni am zik, ad d-tafeḍ axxam daxel natni lkermus. Donc, ma nexdem, inchallah, bi Rebbi lɛalamin, ilaq ad nuɣal, inchallah, bi Rebbi, ar zik, au moins, ad tili yiwet taddart, neɣ yiwen n wexxam, neɣ un spécimen, yeɛni, zdaxel, bac, yeɛni, nnas, au moins, ad ɣ-yeqqim ccɣel, kif s-qqaren akkenni, ccɣel, kif s-iniɣ, patrimoine. Patrimoine bac ur tettruḥu ara f warraw-nneɣ. Arraw-nneɣ tura dayen walan leḥyuḍ akka, tura akka nesɛa ixxamen, ixxamen mačči nneɣ. Ixxamen tura c'est contemporain, européen, winat. Donc, surtout wid izedɣen à l'extérieur de l'Algérie, soit les immigrés neɣ acu, ma d-yas ar dagi ad iwali amdin akkin anda tella la culture, yeɛni la culture-nneɣ. La culture, isemma ilaq ad nuɣal, inchallah, bi Rebbi lɛalamin, iwa nexdem, ma kenwi nniɣ, meqqar, une toute petite, petit spécimen d'une ville kabyle. Tagi en général. Allah yesɛed.